Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 6 bala 15 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer huiqluf-ur laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 25 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Uqduq tanqgar bisheuq ghae-eu gharduq, sanqpaq Daqbir hawr-eu Leqbir tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq nae tserdov-euq Leqbir arjeuq deuq-aq, Aqsav arjeuq, Heqmaq arjeuq, Yeqdurdoq arjeuq heudeuq mae. Aqyawfmaf-aq, danrmq diq-awr caerlaer civ-eu lafkhoer, aqcawq-anr Miqyaer-euq dawqkawq yadzawr maeq-eu mae. Uqduq tanqgar bisheuq ghae-eu gharduq tserdov taq-euq deuq hawr-eu aqyawfmaf yamr-eu gardeuq-aq, heulof-aer mae. Aqsav-euq aqli oeq li pyeuf-eu Zaqkuqlar, Yorsaev, Neqdaqnir, Aqsaqheqlar, Aqha maernmr-aq, Aqsav nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer gar yamr-awr, sanqpaq khar khaerlar ngae, Miqyaer-euq dawq aqcawq-anr yadzawr maeqnaeq-euq mae. Yeqdurdoq-euq aqli kof li pyeuf-eu Geqdaqlir, Zeqlir, Yeqsaqyav, Shirmir, Haqsaqbir, Maqtirdir, Aqha maernmr-aq, aqyawfmaf-euq aqda nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, danrmq diq-eu lafkhoer aqcawq-anr Miqyaer-euq dawq yajawr maeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu cardawq yacar-eu mae. Heqmaq-euq aqli 14 ghaq-aq, Burkiryav, Maqtaqnir, Awrzeqlar, Sheqbeuqlar, Yeqlirmov, Haqnaqniryav, Haqnaqnir, Erlirdan, Girdaqlaqtir, Yawrmaqtirerzaq, Yawrshaqbeqkaqsanq, Maqlawrdir, Hawrdirlav, Maqhaqzir-awq, Aqha maernmr mae. Aqli heudeuq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan naeq-eu ghaq pyeuf-eu Heqmaq-euq aqli taefmae. Aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqli khoerdeuq bifnaeq-euq mae. Aqli khoer 14 li uqtaf, aqbur smq bur khawf, Haqmaq-anr Miqyaer bifnaeq-euq mae. Aqyawf-euq aqli heudeuq dawqtawvluf, aqda ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer uqduq tanq ngae, danrmq diq-awr caerlaer civ-euq mae. Khoernar, Aqsav, Yeqdurdoq, Heqmaq, aqha smr ghaq sanqpaq nae khar khaer-euq lof-aer yamr-eu mae. Tsawrhaq heu 24 ghaq luf, cardawq car-eu paw nya duidui-eu deuq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-euq cawq Leqbir tsawrhaq deuq khawf, cardawq car-eu paw dzawnya taq-euq deuq pyeuf-awr, dawqtawvluf 288 ghaq byan-eu mae. Aqyawfmaf gar bir ngae, tsawrmawq zaqguq maqtser pav-eu uqtaf, nyalar-euq hawr-eu maqnyalar-euq maqhaw ni saevtsaq tsaq-awr bir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Caevsaq-anr laer kur-eu tiq ghaq jawr-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf dawqdae gha-ir taq-euq Kalizaq armur nae aqyawf-anr dawqcar tiqbymr carnaeq laf-awq laer aernaeq ngae, uqduq tanq guiqlanq shar-eu ardanq maqkeuv lar minav-aer, tiqkhaer khaeq aryamq-anr kurnaeq-eu jeq pyeuf khawf, nuima keuv-awr hageuf naeq-euq mae. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav yawq laer aer-eu dawqcar khoerbymr, aqyawf gharduq dawqtsuif yawmuiq mirnae, tserdov-awr car-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Yawmuiq-aer cardzaw taq-awr uqduq tanqyamq keuvlar ngae, tiqjeq-iq maqdiq maqciv caw ni yawf ngaef-aer car-euq mae. Jawrnan ghawqmya jawr dzeur-ir ghaq ngaejawr, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, aqyawf khoerlof-aer Miqyaer-euq gar mr gar laqkhaq maqcaer-eu garkawv, Jason yasiq-euq mae. Aqyawf janrghae haw-eu nga laer aqyawfmaf noeq-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr maqsiq nya-eu baqdanae, aqyawf dawqcar car-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq maqngeurni, aqyawfmaf nae maqgar ngar-a laer bi hawmawr-eu gharduq mrhaw-eu nga laer noeq-eu mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer hawngae, uqduq tanqnymr lafkhoer gar bimr-eu gharduq bym-eu nya-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer tserdov-euq gar yamawr-euq mae. Lafsar mar mr-eu tsawrhaq-anr nae uqduq tanq gar sheuqghae-eu deuq-anr keuvni, aqyawf jeq yawf khar bym khar byaev-eu deuq-anr Miqyaer tserdov-awr zmq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, aqdui yawqghaq navluf-anr tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu bym-eu byaev-eu jeq biftaq-euq mae. Khoerlof-aer mr-eu gharduq aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Aqdui-euq yawshaef khanqsaer gharduq maqngeur-a. Aqcawq nae noeq-eu garkawv-anr aqdui sharnoeq-eu maqloq-a. Miqyaer-aq, aqyawf muiqdui nya duidui-eu jeq aqdui-anr biftaq yaf-awr, aqyawf-euq aqli Yeqsur aqdui kharnya-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq-awr taqhuiq naeq-euq ma. Arnavni nyir nga laer nawr noeq-eu khawf, nawq nae bif-eu jeq-anr sanqpaq loq mae. Mir khoertav aqyawf-euq gar-anr aqyawf-euq zaqdeuq nae mr-euq mae. Khoermirnae, nawq-euq muiq-eu jeq aqyawf-anr bif-awr, dawqtawvluf bif-awq. Aqdui-euq nuima lafkhoer nae Miqyaer gar mr ngae, aqdui-euq bym dui nya duidui-eu jeq bif-eu mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav dzae-awr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu dzae-awr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawr-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bar-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqcan khawf le. Yamq lawqjir ghaq-anr maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bar-awr ngar can ma. Maeqnan paw Guiqlanq paw maqcan khofni.